Bilta Thepi, Nili Bemesi constituency ke palo Panjan Poisa Intia Rong along, Inut Injil, Jenuka Rong Pepi Siam Dr. Turam Rong Hang upon Kerap Katahang. Sonsi Nili Bemesi constituency ke palo Panjan Poisa Intia Rong along, Inut Injil, Bangka Cholang ni Akiso Cholong Lolo. Ladak elitum Pimpul Dami. Ake sor-sorotum kacetan api okacico, aso okacico, atu okarning pu asonsi pini abangke emek mansi teklong lo. Athemat pini ino jinuka rong pipi afan komat abang pulone kamontol mate majak kang hoy ajok apok arlo langthai osi apok pakang osi aduk kang hoy ningkan isi an plengkai lo. Lapen lapu keso data bang pu aduk kedo kai keta gaciru lapen. Hem isi atom tat co tekhe jun tekhe si donang lo. Apen bangso amaja kilo ke kal bihijan meme pusi isung ke phobek atom cetan pon. Lasi lason asai lang no ke majok apan sitami. Claim kledet asonte mesenji nilip fan nang vitang lo kaprek afan ke lason vivedat si kimi kalite kal bihijan si vil bompo puta isung ke phobek jenuka rong pipi pen kaciru kecarna pen kecuningri pada pa. Lapen ke so that abang puson jit pangco acol jenuka rong pipi pen kacuningri pon ke nong nam kace thang nai lapen karbing long aradafan kerap nai abang pu karbing long tenamas konser CM Dr. Tiram rong hangafan nang rap pek pusi kacuningri pada pa. Lapen nili pemesi constituency arlo local emisi pobitro rong pia fantami nang rap pek nang ji pusi sodak pen kacuningri pada pa. Ati hemalong chainong vivo pendang lok kaprek hem homboti lapen saberi anta cejol yatlo la sinon ke kace jorji asonsi avedet anpin lo puta herang ke ang no nang cethanu lapen lapu hampang asong doan lapen ning kemi abang pu bang viatum tami ni ingjin sora nyera pek thap usi kacuniri padopon Lasi komar ni kang hon kajin so pen kerap dunji atum 6003047417 afuna number along nang homri expect non pusti kisung ke phobek jinuka rong pipi lapen ahe masora tum pen pachini pon news report Kaziranga Kalbi Live. Dak na sing ton di tang tenang li tum kisu ha borpung pen dak an anak ke helu ke koson sinang tum ke wan lo ting ke la tu cha chong man si ban lu anang ba lu cha chong man lu cha chong si wan di ta itu lu ta yo adak borpung long ke si ke cilang hem abi di aku na abi la tu ni ke haskaran anak tu pun kok na limen koson ilo ni karong uti na likisu ning kan an bag do po ma ko an bakajil ding lo Bukan toksilo. yon toksilo na li kisu et ki kopia kisu lo la Lani ni pok oh. Yang tu. yang kita udi ante la bangso kisu ke na li konana lo cilang dam ke Di mapor la bela karbiang lo ay silang lap lo. Tapente ko hati tame GMC nong ta silang lo ta uli de lo. Tapente uli lo silang ta yes lo. non ba ga tum ka cilang ye pan aka dure la poson do kok la poson ma Oh, la son lo. Dai tangka de lo. Hem long tu anong chay no la ben ay na ti jor lap lo la ben kuya bari la sa bari. Hay anta itu abi lo hay anta ti jor lap lo. Don rap penta kita ta anang rap lo he. Dan non da ki abi de lo sa. No, ni tum da he. Silai mo video sila pikir sa to. ante non nang li pihin ben ko pilo per ben lorat Itu mo panda silai pan kang hon kang yin su do. Ini yang kira doji ma. Lanjut. Ini rasar. Em. Total dira mo. Tapente sapo betro rong pi pan samni choni rido. Pan kang ya sab sudah kira do sante. na tum han madu da kirap abelang di Abi batu ta abi. nang li chormen ke Subject pan.